Mahalo. Hari ini saya mau mengajarkan tiga chord sekaligus, D minor, G minor, A mayor. Kita langsung aja. D minor, jari telunjuk di fret 1 senar 2, jari tengah di fret 2 senar 4, jari manis di fret 2 senar 3. D minor. D minor. Sebelumnya kita samakan dulu tuningnya ya. Saya memakai tuning G, D, C, D, A. Ya. D minor. Mudah bukan? Yang kedua, G minor. D minor, G minor. G minor, senar 1 di fret 1, di fret 1 menggunakan jari telunjuk, senar 2, senar di fret 2, jari tengah, senar 3, di fret 3, jari manis, senar nomor 2. G minor. Seperti ini ya. D minor, G minor. Mudah bukan? Yang ketiga, A mayor. A mayor kita pakai fret 1 senar 3, dipencet dengan telunjuk. Terus fret 2 senar nomor 4, dipencet jari tengah. A mayor. D minor, G minor, A mayor. Mudah bukan? G minor. G minor. A mayor. Lalu kita coba satu lagu dengan chord tersebut. Masih ingat video saya sebelumnya? Bemol, B flat, C mayor, F mayor, D minor, G minor, A mayor. Ada berapa tuh? C, F, D minor, G minor, A mayor, bemol atau B flat. Ada 6 chord. Kita coba lagu, lirik lagunya kemarin. Bersamamu kemarin dunia terlihat sangat indah,
masih salah-salah ya, gak apa-apa, namanya belajar. Mudah-mudahan kalian berani mencoba ya. Jangan lupa suka, sebarkan, komentar, berlangganan, dan bunyikan lonceng pemberitahuan. Wahala.